мегаш дац ша дегӀа тӀехьа хийцамаш эр ду-кх вай, хийцамаш буй, АллахӀ Дала хьуна делла совгӀат, масалан, Дала хьуна делла куц ду-кх. Оцу куцанна реза воцуча хийцам буй беш. То есть, масалан, мар боккха бу-кх хьан, масалан. И мар жима бо ахь, я бугор дӀайоккху ахь, я балча даккхийдо ахь, я лергаш дӀадоху ахь, тӀечӀапдо ахь, масалан. ТӀаккха я, масалан, юьхь тӀера чӀор хьалаайдо ахь. ТӀаккха омолаживание хуьлийла иза, подредактирование хуьлийла иза. И оцу агӀор беш долу белхаш дуй дегӀа тӀехь, башхалла яц, нахана хуьлийла иза, хьалхе, тӀехье, массо а агӀора, ша дегӀа тӀера хӀума хийцар дуй, и хийцар хьарам ду, и даккхийчарах къа ду, и Делан Элчано неӀалт кӀел доьдуш ду аьлла ду иза. НеӀалт кӀел доьдуш ду иза, АллахӀ Дала хьайна делла долу кхоллар хийцар ду иза. Иза мегаш дац. Иза хьарам ду, цу тӀехь цхьа а къовсам бац. Мегаш дерг хӀун ду, дарба ду, дарбан деш дерг ду. Масалан, дӀакхетта-кх иза, мар кагбина цо, разбаьлла цунна мар, масалан. Я сов тӀех бугор цхьа ирча, масалан, цхьа хуьлу уродство эр дуй вай, вот уродство дӀаяккха йиш йолуш, уродство именно. ТӀаккха, масалан, цӀацӀам иштта дех цхьаъ ду-кх цунна, масалан, юкъахь меттиг йоцуш цхьаъ ду-кх цунна, дех цхьа цӀацӀам. Иза а нисдан йиш йолуш ду, нехан адамийн ма-хиллара иштта нисдан йиш йолуш ду иза. Иза и уродство ю, дӀаяккха йиш йолуш ю. Амма ша адам цхьа жима хазох хилча, кхин а хазох хир дара, я цхьа иштта идеально эр дуй вай цо, идеально дара, иза даккхийчарах ду. Цундела дарба дан мегаш ду, дарба дан мегаш ду, нехан санна дӀанисъяйр ду-кх вай цунах. Дукха сов чӀогӀа ирча елахь, я лазийнехь, масалан, я ятӀийнехь, иза дӀанисъян мегаш ду. Амма ша цхьа жимма хазох вийр вара, кхин омолодить вийр вара аьлла долу операци ша уьш мегаш яц. Иза, то есть пластический операци ша уьш даккхийчарах къа ду. Валлаху аӀлам.